Hwv hawm fim na, nyob zoo lub me sij hawm sawv ntxov rau ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws ib tsoom Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas tim peb no. Hwv hawm kaj liag huv si nyob rau lub me sij hawm tsaus ntuj rau ib tsoom Hmoob ib tsoom me kwv tij nkauj muam nyob rau sab Axias sab hnub tuaj nawb. Lub me sij hawm no kuv xav rov qab los ntawm no los nrog nej sib tham ob peb los na mog. Los nrog nej sib tham ob peb los, es nej leej twg ho muaj lub me sij hawm seem tsis muaj dab tsi, nej leej twg ho tshuav lub me sij hawm no ces los ntawm no na, los ntawm no peb sib tham sib txuas lus na. Kuv yog Hla Pub Cawm Xeem Txuas los yog leej tub Thaj Yaj, nej ib tug kwv ib tug tij na mog, ib tug txheeb ib tug ze. Qee nej lub me sij hawm muaj muaj nuj nqis los ntawm no peb sib tham sib ntsib na. Tam sim no lub me caij nyoog sij hawm no kuj kub ntaiv ntaiv kawg nkaus li, tsis muaj lub me sij hawm lub yuav nres tos peb sawv daws li lawm na. Cov me kwv tij nkauj muam, zoo li tus dej yuav ntws mus lawm tuj tiag li, zoo li lub sij hawm yuav dhau mus lawm tuj tiag li na. Lub me ntuj yuav tsaus lawm tiag tiag li, es thov sawv daws qee lub me sij hawm los peb sib ntsib sib tham na. Zoo siab na, hnub no cov me kwv cov me muam nej sawv daws qee lub me sij hawm muaj nuj muaj nqis los peb sib ntsib sib tham. Kuv yuav tham me ntsis paj lug na. Hnub no hmo no, hnub no los zoo hnub, hmo no los zoo hmo, kuv yuav tham me ntsis paj lug qhia rau sawv daws kom sawv daws thiaj li to taub nkag siab txoj kev ua neej ua neeg tseeb thiab meej na mog. Hnub no nej cov uas ua kwv ua muam ua lub siab ntev na, sawv daws kuj los zom zaws lawm thiab peb kuj coob coob kawg nkaus li lawm, 10 tawm leej 20 tawm leej lawm, tiam sis mas ua siab ntev tos. Nej cov uas txawj xav thiab muaj txoj kev hlub, txhob ua lub me siab deb na, pab muab kuv cov video ntawm no share tawm hnub no es kom neeg coob leej ntau tus me ntsis los koom peb, xwv kom peb thiaj li muaj coob leej ntau tus los sib tham sib ntsauv es hnov cov lus ntawm no na. Es qee lub me sij hawm los na. Los na, lub me sij hawm tsawg tsawg kawg nkaus li, hnub no kuv yuav tsis tham ntev, kuv yuav tham ib sob paj lug tseem tseem ceeb, los ib ob sob paj lug tseem tseem ceeb qhia rau sawv daws xwb. Los na, ua nej cov ua kwv ua muam los sis ua kwv ua tij tuaj ntawm no yom, puas muaj cov no hnub nyoog tsis tau txog 15 xyoos? Yog muaj no ces nej ntaus lub heart na. Yog leej twg tsis tau muaj 15 xyoos no ces ntaus lub heart na, ntaus lub heart ntawm no na, kuv thiaj paub tias muaj cov tsis tau muaj 15 xyoos nyob ntawm no thiab no na. Puas muaj thiab? Ok, tej zaum tsis muaj yom. Ok, puas muaj, yog li ntawd ces txhais tau hais tias puas muaj cov uas 20 xyoo rov los hauv no, 15 mus rau 20 xyoo, muaj no ces nej ntaus lub heart na. Nej ntaus lub heart kuv thiaj paub tias nyob ntawm no tseem muaj ib co hluas hluas thiaj koom tij laug thiab no na. Muaj cov 15 rau 20 xyoo na, nej ntaus lub heart, ntaus lub huam cai na, nej ntaus lub huam cai, nej ntaus lub huam cai kom tawm kuv thiaj paub tias nej muaj cov 15 rau 20 xyoo nyob ntawm no tus puas thiab no na. Ok, kuv thiaj paub. Ib leeg ntaus ib lub xwb na, ib leeg ntaus ib lub kuv thiaj paub tias muaj coob los muaj tsawg na. Ok, muaj ib tug na, ib tug, ok, ob tug na, peb tug. Ok, cov 15 rau 20 xyoo muaj peb leeg yom. Ok, ntaus ntxiv na. Leej twg muaj hnub nyoog 15 mus rau 20 xyoo ntaus lub los heart, ok. Ok, plaub leeg, tsib leeg, rau leej, xya leej na, yim leej, cuaj leeg. Ok, nej yeej muaj coob leej ntau tus tseem tsis tau muaj hnub nyoog thiab yom. Ok, cov uas muaj hnub nyoog tshaj 20 xyoo rov tas lawm ces tej zaum kuv cov lus no nej yuav to taub nkag siab lawm na, nws yuav tsis nyuaj, tiam sis mas cov uas 15 mus rau 20 xyoo na, hais rau nej cov ua kwv ua muam sawv daws, nej phab nyas nyas ua siab ntev mloog na, phab nyas nyas ua siab ntev mloog, ua tib zoo muab kuv ua tij los sis ua niam ua txiv cov lus ntawm no xav es qhov twg nej tsis to taub no los mam li tuaj sib nug rau hnub tom ntej. Ho yog nej sawv daws ho to taub lawm no los yeej haj yam zoo na, yeej haj yam zoo. Es yog yam twg tsis to taub no los nej ua lub siab ntev os. Txheej lus no mas yog lus piv txwv xwb, yog paj lug xwb, ces tej zaum nej cov yau yau nej ib txhia kuj yuav tsis to taub thiab no na. Es xav hais nyob zoo ib zaug ntxiv rau sawv daws na, nyob zoo tsaus ntuj rau cov kwv cov muam nyob rau sab hnub tuaj sab Axias, thiab nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws cov kwv cov muam nyob rau sab hnub poob tim peb no na. Ok, hnub no yuav los mus tham ntsig txog lub neej tom ntej na. Hnub no yuav muab peb lo lus los mus tshab txhais lub neej tom ntej, lub kees tiam zim txwv tshiab, lub qhua ntuj tshiab. Tag no cov no yog tib lo lus xwb na, lub neej tom ntej, lub neej kaj ntug tag kis hnub tom ntej, lub kees tiam tshiab, lub zim txwv tshiab, lub qhua ntuj tshiab, tag no cov no tib lo lus xwb na. Lub neej tom ntej, lub kees tiam, lub qhua ntuj zim txwv tshiab, zoo nkaus li txoj kev ua liaj ua teb na mog, zoo nkaus li txoj kev ua liaj ua teb. Hnub no tus tswv teb ua ib cim teb na, ua ib cim teb los mus xaus lawm na. Tus tswv teb ua ib cim teb los mus xaus lawm. Tus tswv teb los sau noj qoob noj loo lawm na. Cov me kwv cov me muam thiab ib tsoom Hmoob sawv daws, tus tswv teb los sau noj qoob noj loo lawm. Txhua yam qoob loo tus tswv nim no cog rau daim av lub puas no tus tswv sau tas lawm na, sau tas lawm. Mas thaum tus tswv ua daim teb no tas lawm tus tswv tuaj hlais tuaj sau no muaj ib txhia qoob loo tsis tawg paj txi txiv zoo na. Muaj ib txhia qoob loo yog no tsis muaj phuam zoo, tsis muaj txiaj ntsim zoo. Tus tswv txiav txim siab hais tias nim no uas cim teb tshiab tom ntej no tus tswv yuav tsis cog cov qoob loo ntawd lawm no na. Tus tswv yuav txiav txim siab tsis cog cov qoob loo ntawd lawm no na. Ok, ces cov qoob loo uas tus tswv cog rau cim teb qub no no mas cog ntau ntau kawg nkaus li. Tiam sis mas muaj ib txhia tsis tau txiaj ntsim zoo, tsis tau phuam zoo na, ces tus tswv txiav txim siab tsis cog lawm. Ok, mas kaj ntug tag kis hnub tom ntej tus tswv yuav cog ib co nim no uas noob qoob noob loo tshiab lawm. Muaj ib txhia noob qoob noob loo qub mas tus tswv tseem cog thiab no na. Mas tam sim no no mas peb ua neej ua neeg los mus txog ntua rau qhov hais tias tus tswv muab daim teb quas poj lossis daim teb qub no nplawm tiav na. Zoo ib yam li uas nej hnov hnov es peb Hmoob mus ua daim teb qub na yom, es cim thib ob na, cim thib ob mus nplawm quav nplej na. Tus tswv muab nplawm quav nplej tiav na, muab nplawm quav nplej tiav lawm ces txog kiag qhov hais tias tus tswv yuav zes taws lawm no na. Txog kiag qhov ntawd na, tus tswv zes taws lawm xwb no na. Vim hais tias daim teb no nws ua teb los ntev ntev na, daim av no tsuag tsuag lawm, tsis zoo lawm, qoob loo tsis zoo lawm, ib txhia qoob loo twb tsis tau, twb tsis tawg paj txi txiv, twb tsis tau txiaj ntsim zoo, twb tsis tau phuam zoo lawm. Ces yog li no hnub no tus tswv txiav txim siab hais tias nim no tus tswv yuav muab daim teb no nplawm na, yuav muab daim teb quav nplej no nplawm es tus tswv yuav muab hlawv es kom tej me nroj tsuag, tej me uas nim no qoob loo hauv uas cov uas ncaug lauj, cov nyom lauj, tej hauv nws cia li kub mus kom tas no na, kub rov qab mus ua chiv rau daim teb no na na. Tso xyoo tshiab tom ntej tus tswv mam li rov qab tseb noob qoob noob loo dua tshiab no na. Ok, txog lub me sij hawm no lawm na. Ces yog li no no mas lub me sij hawm kub kub ntaiv ntaiv tshaj plaws li, lub me sij hawm no mas nyuaj tshaj plaws li. Mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam na, daim me teb quas poj qub, daim me teb qub tus tswv cog noob qoob noob loo ntawm no, tus tswv sau noob qoob noob loo txhij txhua li lawm na. Mas hnub no kuv yog nej ib leej tij, kuv los ntsib nej los nrog nej sib tham sib pauv tswv yim sib sab laj. Kuv yuav muaj ib sob lus nug nug rau nej sawv daws cov ua kwv ua muam. Yog hais tias koj thiab kuv peb yog cov noob qoob noob loo nyob ntawm daim teb ntawd no na, es ua li ne, cim ntuj tshiab cim teb tshiab tom ntej no, koj puas xav kom tus tswv muab koj coj mus cog rau daim teb tshiab no na? Koj puas xav ua li ntawd no na? Tus tswv yog ua dua ib cim teb tshiab os, es koj yog ib lub noob qoob ib lub noob loo nyob rau ntawm daim teb ntawd, koj puas xav kom tus tswv muab koj coj mus cog rau cim teb tshiab, cim no uas teb tus tswv yuav ua los tom ntej no no na? Tom qab tus tswv nim no hlawv teb tas na, hlawv teb tas rov qab nim no mus tseb noob qoob noob loo dua ntawd, koj puas xav kom tus tswv mus tseb koj rau ntawd no na? Yog koj yog ib qho noob qoob noob loo nyob rau ntawd no na. Mas hnub no peb yog kwv yog tij yog nkauj yog muam yog ib tsev neeg, kuv yog nej ib leej tij, kuv los ntawm no no mas yog yuav los muab tus tswv txoj kev ua neej ua neeg piv rau txoj kev ua liaj ua teb li no. Piv rau txoj kev ua liaj ua teb no. Lub ntiaj teb no, koj hais tias peb Hmoob lossis peb noob neej mas peb hu tias lub ntiaj teb. Tiam sis mas tus tswv no mas tus tswv hais tias daim liaj teb no na, daim liaj teb no. Ho yus mas yus hais tias lub ntiaj teb no, tus tswv hais tias daim liaj teb. Los yog yuav muab hais mus raws li cov ntseeg Yexus hais no ces yog tus tswv lub vaj na, lub vaj qoob loo na, lub vaj qoob loo. Ces yog li no ces koj hu tias lub vaj qoob loo, tus tswv vaj los yog tus tswv ntawm lub vaj no no los yog na. Ok, ces yog li no no mas lub ntiaj teb no no ces yog tus tswv daim liaj daim teb los yog lub vaj qoob loo xwb. Ces koj thiab kuv peb yog cov noob qoob noob loo nyob rau hauv. Mas tam sim no tus tswv yuav sau noob na, yuav sau noob lawm vim hais tias cov qoob loo tus tswv tseb rau daim luaj pua lossis daim teb lossis lub vaj no, muaj ib txhia tsis tawg paj txi txiv li. Ib txhia tseem tuaj pos mus chob lwm cov thiab no na. Ib txhia nim no cob cob pob tsis loj zoo li. Ces yog li no hnub no tus tswv muab noob txhij muab noob txhua lawm. Tus tswv twb muab daim teb no nplawm tau, nim no vau tag rau hauv lawm, tus tswv tos hlawv lawm xwb na, tos hlawv lawm xwb. Ces txog txog caij lawm na, txog txog caij lawm zes taws rau ces kub lawm xwb. Mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam thiab tsoom Hmoob leej twg hnov kuv cov lus no lawm, koj muaj zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij zoo txheeb zoo ze, yeej meem coj kuv cov lus no mus rau lawv hnov rau lawv mloog. Txog txog caij lawm na, tam sim no peb los mus txog kiag qhov hais tias sawv daws sib huas siav lawm xwb na, sib huas siav lawm xwb, txog ntua qhov no lawm na. Yog leej twg ntseeg kuv cov lus no, leej twg to taub kuv cov lus no, leej twg paub kuv cov lus ntawm no no ces, nim no, thiab leej twg xav kom tus tswv muab nws cov noob qoob loo no coj mus tseb rau lub neej tom ntej, coj mus tso rau lub neej tom ntej no ces sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv hauv Messenger. Ok, ho yog hais tias koj yog ib hom noob qoob noob loo es koj hais tias Cim qub teb no xaus lawm, tus Tswv yog ua cim teb tshiab. Tus Tswv tsis muab koj coj mus tseb rau cim teb tshiab ntawd lawm, lawv tsis ua li cas no na. Yog koj yog tus noj no ces kuv hais rau koj na, muaj qab yeej meem noj, muaj qab yeej meem noj, muaj tshiab yeej meem hnav, muaj nyiaj yeej meem siv, muaj poj tub se, muaj hluas nkauj, muaj hluas nraug, muaj txiv, muaj txheeb muaj ze yeej meem hlub. Txhob tos na, lub sij hawm tsis txaus rau koj li lawm na. Kaj ntug tag kis yeej meem tua lau qaib sam noj, tua npua tsiab noj, tua txiv pwb nyug noj, hu kwv tij neej tsa tuaj noj, yeej meem tuaj koom dej koom cawv, yeej meem tuaj noj tsau haus qaug, muaj tshiab yeej meem hnav na, muaj tshiab yeej meem hnav. Peb los mus txog ua neej los mus txog ntua rau qhov tias sawv daws yuav sib huas siav lawm xwb. Koj tseem muaj txhiab tus nyuj txhiab tus twm, koj noj tsis qab na. Koj tseem muaj tsheej roob teb tsheej roob av, koj yuav tsis muaj sij hawm ua qoob ua loo na. Koj tseem muaj tsheej txhab nyiaj, koj tsis muaj sij hawm siv na. Peb mus txog qhov no lawm na, sawv daws yuav sib huas siav lawm xwb. Es kuv hais rau nej sawv daws cov ua kwv ua muam, ua kwv ua tij, kom sawv daws feeb meej tsim nto, sawv daws ras txog txoj me kev ua neej ua neeg hais tias tam sim no lub ntiaj teb no xwm txheej kub ntaiv npaum li cas lawm. Tib neeg coob tim ua coob, ntau tim ua ntau, peb muaj txog xya twb lossis 7.4 twb tus pej xeem nyob ntiaj teb no, los yog lus Amelikas hu tias 7.4 billion tus pej xeem nyob ntiaj teb no. Mas cov tib neeg nyob hauv ntiaj teb no zoo piv tas li yog tus Tswv cov qoob loo ntawm daim qub teb, ntawm daim lub vaj qub no. Tam sim no ntiaj teb tib neeg phem phem lawm na, ntiaj teb tib neeg phem phem lawm, tus zoo los zoo, tus phem los phem, sawv daws puav leej tsis hwm tus Tswv, tsis mloog tus Tswv. Txoj me kev sib hlub li ntuj thaum ub teb thaum i uas koj thiab kuv peb kheev pom kheev muaj los peb tsis muaj na, tsis muaj lawm. Mab Suav mas kuv tsis paub na, kuv tsis nrog Mab Suav nyob ntau kuv tsis paub, tiam sis peb Hmoob kuv yeej nrog nyob los ntev lawm. Peb Hmoob sai thaum lub sij hawm kuv me nyuam tub hluas los mus rau lub sij hawm uas xyoo 2000 no peb sib hlub lawm. Peb sib hlub kawg, peb sib hlub kawg. Koj tua ib tug npua noj xwb los koj yeej hu kuv na, tej zaum tua ib tug qaib noj xwb los koj yeej hu kuv, tuaj peb sawv daws noj, sib hlub haus sib pub, muaj ntau sawv daws noj, muaj me sawv daws noj na, muaj sib muaj hnyav sawv daws sib pab na. Tiam sis mas los mus rau lub sij hawm tam sim no nyias xav txog nyias tus kheej lawm xwb. Lub sij hawm tam no nyias pom nyias zoo lawm xwb, nyias hlub nyias lawm xwb. Lub sij hawm tam no yog lub sij hawm uas tij yuav mus tij, kwv yuav mus kwv, niam yuav mus niam, txiv yuav mus txiv. Ob tug phooj ywg zoo zoo los hnub no ib leeg yuav mus ib leeg yuav nyob na. Ob tug viv ncaus zoo zoo los hnub no ib tug yuav mus ib tug yuav nyob na. Ob niam txiv ib txhis hlub ib txhis tshua los hnub no ib tug yuav mus ib tug yuav nyob na. Ob tug phooj ywg nom tswv ib txwm sib sib hlub los hnub no yuav sawv sib tua na. Ob tug phooj ywg txiv plig sib sib hlub los hnub no koj yuav mus ua koj lub tshawj, kuv yuav mus ua kuv lub tshawj na. Ob tug phooj ywg hauj sam sib sib hlub los hnub no koj yuav mus ua koj lub vaj, kuv yuav mus ua kuv lub vaj na. Hnub no nej pom txiv plig sib ntaus tom kev, nej pom, nej puas tau pom hauj sam sib ntaus ntawm tej kev thiab? Pom thiab na, pom thiab na. Ok, tsis pom ntawm lub qhov muag kiag los yeej pom lawv thaij video tso hauv Facebook no na. Txog lub me sij hawm lawm na, tus Tswv yuav muab daim me teb quas poj no hlawv na. Es tom qab hlawv tas, nim no cov uas tsis zoo ntawd mus ua chim rau daim lub puag no lawm ces tus Tswv mam rov qab muab dua noob qoob noob loo na. Es kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam sawv daws kom to taub nkag siab, kom paub txog qhov hais tias kuv nug nej sawv daws hais tias puas muaj cov 15 xyoo rau 20 xyoo nyob hauv no lossis tsis tau txog 15 xyoo no mas, kuv xav kom nej paub txog kev ua liaj ua teb os, tsam ib txhis nej tsis tau mus ua teb ib zaug li nej tsis paub na. Nej tsis tau mus ua teb ib zaug li, tsis tau mus nrog teb laus ua teb li nej tsis paub txog na. Ho tus 20 xyoo nce mas yuav tsum paub na, kev ua liaj ua teb na nej yuav tsum paub na. Kev ua liaj ua teb cov qoob cov loo nej to taub lawm. Mas yog li no hnub no kuv muab tus Tswv txoj me kev ua neej ua neeg, lub neej tshiab, lub ntuj tshiab, lub zim txwv tshiab, lub keeb tiam tshiab los piv rau txoj kev ua liaj ua teb es kom yooj yim rau sawv daws to taub nkag siab. Vim hais tias txoj kev ua liaj ua teb no koj thiab kuv peb kheev ua los lawm. Peb yog ib tug tswv ntawm daim teb ntawd. Yog koj cog qoob cog loo, qoob loo tsis zoo, koj yeej tsis xav cog ntxiv sav puas yog? Piv xam li koj daim teb no na, koj cog nplej, cog pob kws, cog qib, cog uas nim no qos liab, cog dib cog taub, tiam sis mas ua cas ib txhia nws tuaj nws tsis txi tawg paj txi txiv na, nws tsis tau noj na, tsis tau txiaj ntsig, tsis tau phum na, lwm xyoo koj puas yuav cog lawm thiab? Koj yog tus tswv na. No, koj tsis cog na, koj tsis cog lawm, vim hais tias yam koj cog ntawd koj xav kom tau txiaj ntsig na, koj xav kom tawg paj txi txiv, koj xav kom koj tau ib co nim no txiaj ntsig ntawm koj sau tau los rau hauv txhab na, koj thiaj cog na. Koj cog nplej los yog nplej tsis txhawv li lawm, nplej cia li qauj tas lawm. Koj cog qib los qib tsis txhawv li lawm, koj cog dib dib tsis txi li lawm, lwm cim koj tsis cog na, koj tsis cog lawm na. Koj yuav mus muab hom noob qoob noob loo tshiab los cog rau daim teb ntawd los tom qab koj hlawv tas na. Nws zoo li no na. Es nej cov ua kwv ua muam yeej to taub nkag siab cov lus ntawm no meej meej, nws tsis yog ib co lus nyuaj nyuaj heev rau sawv daws to taub. Nws yog ib co lus yooj yooj yim vim koj thiab kuv peb yeej ua liaj ua teb los ntev ntev lawm, peb yeej paub hais tias nws yog li cas. Yus yog tus Tswv los yus ua li ntawd, ho tus Tswv los tus Tswv yeej ua ib yam nkaus li yus ua no xwb, yeej tsis txawv li na, yeej tsis txawv hlo li na. Yus los li ntawd, tus Tswv los li ntawd li. Tiam sis mas tsuas yog hais tias yus yog yus, tus Tswv yog tus Tswv no xwb, tiam sis txoj kev xav thiab lub hom phiaj ces tib lub xwb na, tib qho kev xav xwb na. Mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam hnub no li no hais tias, yog li no ne, hnub no lub ntuj los laus qub lawm, lub keeb tiam zim txwv, lub qhua ntuj no yuav xauv los tiag tiag li. Koj puas xav, koj puas ntshaw kom tus Tswv hlub koj? Koj puas ntshaw txoj sia nyob ntawm tus Tswv? Koj puas xav kom tus Tswv cawm koj? Koj puas xav kom tus Tswv tuav koj tes mus nram tus tw ntxiab mus rau lub ntuj tshiab? Koj puas ntshaw qhov no? Yog hais tias koj ntshaw no ces txhob ua siab deb na, sau ntawv Messenger rau kuv, tus tij muaj dab tsi peb yuav tham. Ho yog hais tias koj tsis ntshaw tus Tswv txoj kev hlub, koj tsis ntshaw txoj sia, koj tsis ntshaw txoj sia, koj tsis ntshaw kom tus Tswv tuav koj tes mus nram tus tw ntxiab mus rau lub ntuj tshiab, lossis cim teb qub no xaus, cim teb tshiab tuaj, tus Tswv muab tau noob lawm, koj tsis xav kom tus Tswv muab koj coj mus tseb coj mus cog rau cim teb tshiab no ces muaj tib txoj kev rau koj xwb na, tsis muaj ob txoj li os, tib txoj xwb na. Muaj tshiab yeej meem hnav, muaj qab yeej meem noj, muaj poj muaj sev, muaj txij muaj nkawm, muaj tub muaj ki, muaj tub muaj roog, muaj hluas nkauj hluas nraug, muaj niam muaj txiv yeej meem hlub, yeej meem hlub na. Yog tsis tau mus thoob thiauj yeej meem mus thoob thiauj na, kav tsij mus ntoj ncig lub ntiaj teb no. Muaj nyiaj muaj kub yeej meem siv, yeej meem coj koj cov nyiaj cov kub mus ntoj ncig lub ntiaj teb no ua ntej tus Tswv yuav hlawv teb na. Yeej meem ua cov no. Qhov no yog ib txoj hau kev uas luag hais tias noj tas xam tau, noj tas xam tau na. Txhob tos pom dej dag siab mam nqig os, txhob tos qhov no. Paub ces lig na lossis paub li Hmoob lo lus na. Paub li no ces yog paub lig na. Thaum koj paub ces lig lawm, txhob tos lawm na mog. Ok, txhob tos lawm na. Es kav tsij qee lub me sij hawm nim no los mus xav, los mus xav na, ze ze lawm lub me sij hawm no ces lub me sij hawm uas tus Tswv twb nplawm tau quas nplej lawm, tos ze taws xwb na, twb nplawm tau quas nplej lawm, tos ze taws lawm xwb. Mas nej cov ua kwv ua muam, ua kwv ua tij uas nej hnov kuv cov lus no, nej txhob ua lub me siab deb, muaj zoo niam zoo txiv, muaj zoo kwv zoo tij, muaj zoo txheeb zoo ze, yeej meem nqa coj mus tso lawv mloog. Cov lus ntawm no yog ib co lus kub ntaiv heev nyob rau hauv lub me ntiaj teb no. Nej saib xwm txheej kev hloov hauv ntiaj teb no xwb tsim nyog nej yuav to taub nkag siab, nej yuav paub me me pom me me ntawm nej tus kheej lawm thiab. Nej txhob tos kom ib tug neeg los hais kom 100 percent tseeb rau nej, nej mam li hais tias kuv yuav ua li no no na. Thaum ntawd ces yog paub li los yog paub ces lig na, thaum ntawd mas tsis ntxov li lawm na. Es kuv hais rau nej, tus Tswv daim teb quav poj no, tus Tswv twb muab sau noj qab noj loo tiav tas lawm na, tus Tswv twb muab nplawm tau tas lawm, tos ze taws lawm xwb. Es sawv daws txhob ua lub siab qab qeeb os, tsis muaj sij hawm rau peb li lawm na. Tus Tswv muab sij hawm me me li no rau koj thiab kuv peb los xav nkaus lawm xwb na. Es seb leej twg yuav nyoo txim rau tus Tswv, yuav hwm tus Tswv, yuav hlub tus Tswv ces yog hnub no. Qhov no yog qhov test lossis qhov kev txiav txim los yog qhov kev xeem kev tshau ntawm peb sawv daws noob neej na mog. Es kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam na, xyoo 2000 los mus rau 2015 ces yog lub me sij hawm uas tus Tswv ua lub me siab ntuj ntev rau ntiaj teb tib neeg. Yog lub me sij hawm tus Tswv nim no ua siab ntuj ntev qhia ntiaj teb tib neeg seb ntiaj teb tib neeg puas sib hlub, puas sib zoo. Yog ntiaj teb tib neeg sib hlub sib zoo, sib hlub sib hwm ces leej hlob tus Tswv muab peb pob khoom plig na, leej yau tus Tswv muab ib pob khoom plig na. Leej hlob yog mab sua, leej yau yog Hmoob na. Ho yog hais tias ntiaj teb tib neeg tsis sib hlub tsis sib hwm tsis sib zoo ces leej hlob tus Tswv rho peb nplawg na, nco ntsoov na, leej yau tus Tswv rho ib nplawg na. Mas txog lub me sij hawm tus Tswv yuav hlawv teb lawm tiag tiag li, cov me kwv tij nkauj muam uas hmov thiab tshua, kuv yog Hla Pub Cawm Seem Txuas, yog nej ib leej tij los yog peb Hmoob ib tug yawg koob, hlub nej kawg nkaus li, hlub sawv daws kawg nkaus li. Hlub sawv daws no nws yog hlub li cas? Hlub sawv daws txoj sia, khuv xim sawv daws txoj sia. Twb tsis hais deb, kuv hais lub npus hauv nab no xwb na, es kuv hais rau nej tias sub loj loj no na yom, cov tib neeg raug xwm txheej coob heev li. Cov uas tuag na txog pua pua leej, ho cov raug mob txog txhiab txhiab leej, kom sawv daws to taub nkag siab li no. Qhov ntawm no yog sub na, sub laus sub ais na, es kuv hais rau nej cov nim no kwv ua muam sawv daws, yog leej twg muaj lub siab dawb li nplooj ntaub huv li nplooj ntawd, xav tau tus Tswv txoj kev hlub, xav tau txoj sia, xav kom cim me teb tshiab tom ntej no tus Tswv coj koj mus cog rau daim teb tshiab tom ntej no no ces txhob ua siab deb na, sau ntawv rau hauv Messenger rau kuv, kuv yog nej leej tij. Kuv tso dej tso num los nyob qhov no pab sawv daws, cawm sawv daws. Lo lus hais tias hlav no ces yog cev tes na, cev tes li no na, pub ces nws ces hla cev tes tuaj rub koj kom koj dim txoj sia. Txuas no ces yog coj mus cob rau ntawm tus Tswv, coj mus txuas rau ntawm tus Tswv na mog. Hla pub cawm xeem txuas no ces yog cev tes tuaj rub koj tes mus cob rau tus Tswv kom koj dim txoj sia, tau txoj sia mus ua neej nyob rau lub ntuj tshiab. Es hais li meej meej li no rau nej sawv daws, nej cov tsis to taub tsis nkag siab ces hais meej meej li no na. Ok, ho yog yuav muab txhais ua lus me nyuam yaus, yuav muab txhais qhov yooj yooj yim kom sawv daws to taub, sawv daws hnov deev, sawv daws to taub ces hla pub cawm xeem txuas no ces yog tus tub cawm seej los mas na, tus tub cawm seej no los mas na. Yog nej tus twg tsis to taub lo lus tias tus tub cawm seej no thiab ces tag li no xwb, tsis tshuav dab tsi lawm, tsis paub hais, tsis paub hais li lawm, tsis paub hais, tag li no xwb na, plhws tes xwb na. Ok, cev tes tuaj pab, cev tes tuaj cawm, cev tes tuaj rub kom dim txoj sia ua neej nyob mus ntxiv rau hnub tom ntej. Es hais meej meej li no rau sawv daws, nej cov uas kwv uas muam, cov yau yau tsis tau paub qab paub hau los nej hnov cov lus no twb tsis yog lus nyuaj nyuaj. Cov lus ntawm no tij laug muab hais ua lus Hmoob uas yooj yooj yim xwb, muab hais rau lus mab lus suav, muab hais rau nom tswv mas yuav tsis hais cov lus yooj yim npaum li no. Yuav hais cov lus nyuaj nyuaj, hais lus paj lug, hais lus yaj saub xwb. Leej twg to taub kuj to taub, tsis to taub kuj cia li. Tiam sis mas muab hais rau peb cov me nyuam Hmoob yau yau tsis paub qab hau ces thiaj li muab piv li no xwb no na. Mas hnub no txog hnub uas nim no ntiaj teb tib neeg tsis hlub, ib leeg tsis hlub ib leeg lawm na. Txog hnub ntiaj teb tib neeg ib leeg tsis hlub ib leeg lawm. Tab sis mas kuv ua tij lo lus kuv los mus nug rau koj tus ua kwv los tus ua muam los yog kuv ib tug neeg ntawm kuv tsev neeg Hmoob, yog lo lus na, koj puas hlub koj tus kheej? Koj puas tseem hlub koj tus kheej, tus me kwv tus me muam los yog tus me tij laug? Koj puas tseem hlub koj tus kheej? Hnub no sob lus nug kuv nug koj yog hnub no xwb na. Yog koj tseem hlub koj tus kheej, koj tseem xav tau txoj sia, koj tseem xav tau tus Tswv txoj kev hlub, tus Tswv txoj kev hlub ces yog txoj sia los mas na. Koj tseem xav tau txoj sia mus ua neej nyob rau hnub tom ntej, txhob ua siab deb na. Kuv nyob ntawm no tos nej, kuv tsis muaj sij hawm thiab os, kuv sij hawm tsawg tsawg, vim tus Tswv sij hawm tsawg tsawg lawm. Tus Tswv pub kuv nyob ntawm no nrog nej sib txuas lus txog hnub twg ces kuv tsuas nyob txog li ntawd xwb. Tus Tswv muaj lwm yam hauj lwm tus Tswv yuav txib kuv mus ua lawm. Txoj kev los mus nquam hu sawv daws los mus nrog sawv daws sib tham sib sab laj tsis muaj nyob mus ib sim neej na, muaj me ntsis xwb. Es hnub no yog hnub yuav los mus nug sawv daws tias koj puas hlub koj tus kheej, koj puas hlub koj tsev neeg? Txog hnub no lawm na mog, tus Tswv npaj teeb yuav zes taws rau daim teb quas poj no lawm. Daim teb quas poj no ua teb los ntev ntev, muaj muaj ncaug, muaj muaj nyom, muaj muaj nroj lawm, tsis zoo ua qoob ua loo, tsis tau noj lawm, tsis tau txiaj ntsim lawm, tus Tswv yuav muab hlawv. Es kom rov muaj dua chiv na, rov muaj dua chiv es tus Tswv mam rov qab muab dua noj qoob noj loo rau hnub tom ntej. Kuv hlub nej sawv daws cov me kwv cov me muam, tag kis no kuv yeej tos tsis tau tsaus ntuj es yuav los hais lus rau nej lawm, sawv ntxov los kuv cia li los hais li lawm na. Ib tsam tsaus ntuj los yuav tau los hais li lawm, lub me sij hawm kub ntaiv tiag tiag li, tos tsis tau li lawm thiaj li nim no yuav tau los mus hais me ntsis lus ntawm no, phwj kom hais tias cov nyob tim sab hnub poob tim peb no no los lawv nyuam qhuav sawv zom zaws ho tau hnov. Ho cov uas nyob rau sab hnub tuaj sab Axias los nej nyuam qhuav nce chaw pw zom zaws, nej tsis tau tsaug zog nej ho tau hnov na. Kuv hlub sawv daws, neej hlob tus yau, tus paub tab tus tsis paub tab, tus laus tij nkauj tus hluas. Vim yog koj thiab kuv peb yog nqaij ib phob ntshav ib teev, peb yog ib tsev neeg. Es kuv yog nej ib leej tij, es kuv yog tus paub txog tus xwm txheej txoj kev kub ntaiv ntawm no. Kub ntaiv tiag tiag li. Tus Tswv twb npaj npaj yuav zes taws lawm xwb, yog li kuv thiaj li txhawj xeeb txog sawv daws, hlub tshua txog sawv daws txoj sia. Es yog kuv hlub koj txoj sia, kuv hlub koj tus kheej, ua li no ne koj puas hlub koj txoj sia thiab koj puas hlub koj tus kheej? Qhov no yog koj yuav tau nug koj tus kheej, nyias tau nug nyias tus kheej na. Nej saib tej xwm txheej hauv lub me ntiaj teb no ces kub ntaiv tiag tiag li lawm na mog. Kub ntaiv tiag tiag li lawm. Tus Tswv yuav txhuam ntais rau daim me teb quas poj no lawm tiag tiag li na. Es noj qab nyob zoo, nce toj zog loj nqis zog nchav, nej cov nyob rau sab Axias na, hmo no pw muab ob peb nas this, muab 20 30 nas this los xa kuv cov lus. Nej cov nyob rau sab hnub poob tim no, hnov kuv cov lus no lawm mus ua laj ua kam, taug kev muab li 5 nas this 10 nas this los xav txog kuv cov lus. Es seb yus txiav txim siab tias hnub no yus yuav ua li cas rau yus tus kheej. Yus xav kom tus Tswv hlub yus los tsis xav kom tus Tswv hlub yus? Yus puas xav kom tus Tswv coj yus hom noob lossis coj yus tus kheej tau coj mus tseb coj mus cog rau daim teb tshiab yuav los tom ntej no na? Es noj qab nyob zoo na, kuv hlub nej sawv daws cov me kwv cov me muam. Tsis pom qab yuav muab lo lus li cas los hais li lawm, tsuas hais tias hlub tiag tiag li, hlub tiag tiag li. Xav kom sawv daws tau txoj koob txoj hmoov zoo ntawm tus Tswv, xav kom sawv daws tau tus Tswv txoj kev hlub, xav kom sawv daws tau tus Tswv txoj kev cawm seej, nqa coj mus ua neej ua neeg rau hnub tom ntej, xav kom tus Tswv muab sawv daws coj mus tseb rau hnub tom ntej. Kuv yog nej ib leej tij lossis ib leej nus, kuv thov kom leej niam leej txiv, thov kom tus Tswv pov puag hlub thaiv nti kuv tsev neeg Hmoob, es kom nim no tus tswv hlawv teb no los nim no me nyuam Hmoob nyob pem roob los tsis kub, me nyuam Hmoob nyob nram tiaj los dej tsis nyab, nyob pem roob los kom hluav taws txhob kub, nyob nram tiaj los dej tsis txhob nyab. Es kom sawv daws nyob txhij nyob txhua, nyob kaj nyob huv, tos txoj sia loj sia ntev, mus pom tus tswv lub neej tshiab, lub zim txwv tshiab, lub qhua ntuj tshiab xwb. Tiam sis mas qhov no yog kuv qhov kev ntshaw ntawm kuv tus kheej, tiam sis mas xyov nej sawv daws puas ntshaw li no thiab na. Yog nej ntshaw li no thiab mas peb thiaj sib pab tau. Yog nej tsis ntshaw li no no mas kuv tseem ntshaw npaum li cas los tej zaum nej kuj ho yuav tsis muaj qhov kev ntshaw li ntawd ces peb kuj sib pab tsis tau thiab no na. Yuav tsum yog sawv daws ntshaw ib yam, ntshaw sib xws, nyiam sib thooj mas peb thiaj sib pab tau. Es thov kom sawv daws muab kuv tej lus no coj mus xav zoo zoo. Nej cov uas tuaj tom qab no no los nej ua siab ntev, yog nej hnov kuv cov lus ob los puav xwb lossis ib nrab xwb, nej phab nyas nyas muab kuv cov lus no coj mus kiv mloog tom hauv paus tuaj na. Ok, es noj qab nyob zoo na. Ok, noj qab nyob zoo na. Ua yam twg los ua zoo saib tom ntej tom qab na mog. Peb mam sib ntsib rau ib tsam tsaus ntuj ntawm peb no es ib tsam kaj ntug nyob rau sab hnub tuaj sab Axias na. Ok, bye na.